anarferol yn yw e. A bu oedd na gwyno mawr. Llythyru yn y papur lleol. Gwarth, mae dim ond yn Gymraeg oedd yn ymddangos. A nid mewn fidwyr oedd yn cwyno. Nid Cymru di-Gymraeg. Cymru Gymraeg. Sydd Aberteifi. Mae'n fwriadol o teulu'r cestyn. Ie, mae'n wir. Rhan chi'n iawn. Mae wirioneddol. Ie, anagol yn yw e. Mae yna rhyw lun ar esboniad yn Saesneg fyna. Ond mae'r tywydd yn sefyll ar erydu yn cymryd drosodd yna. Mae hwn bach yn gyrraedd. Beth bynnag, bydde'r englyn na ddim lan fyna, ond i bai am T. Llew Jones. Ie, wir. Na'r gwirionedd yn y pen draw, yn yr ystyr, T. Llew Jones ddysgodd fi i gynganeddu. Y llythrenol 10 mlynedd ar 20 ôl i Lenni. Ond o'n i'n 17 mlwydd oed, mi esi i gyfres o wersi gyda Llew, oedd e'n cynnal nhw yn y coleg addysg bellach. Ddim yn rhyw le romantis na hanesyddol na dim byd, stafell ddosbarth oedd hi. Ac dwi'n gweud mi esi na, esi ddim yn o'n wirfodd, oedd yn had yn meddwl y bydde fe'n syniad da. Ac pan oedd yn had yn meddwl bod pethau'n syniadau da, when nhw'n digwydd yn o'n oedd ddim rhaid i chi gytuno gyda daioni'r syniad. Ac mi esi. Ac i bob bwrpas mynd yn ei gysgod nes i, oedd wedi mynd i gyfres o wersi na Llew y flwyddyn cyn ni. A pethau ddim cweit wedi disgyn i'w lle iddo fe o ran y gynghanedd, wedd e moyn treial to. A fi oedd yr esgus. Ie, coch chi Llew, mae'r crwt a diddordeb. A dwi'n dod dagen nawr, dewch chi ddysgu. Ac yn rhyfedd, disgynodd y ginog gynganeddol iddo fe yn yr ail eiaf hwnnw mae e'n dweud. Ac fe ath e ymlaen yn had mlaen i ennill ar gystadlaethau a'r englyn ysgam, a'r cywydd ag ati yn y genedlaethol. Alla i ddim gweud, reit, bod mynd i wersi gyda Llew fel rhyw eiliad ar ffordd Damascus. Alla i'n weid, chymod, ar y pryd, o'n i'n meddwl, o, dyma hi nawr. Dwi wedi deall beth sy'n fod, beth fydda i, beth yw nyfodol i. Ond nes i mwynhau, a dwi'n gwybod bod fi wedi, bod y peth wedi clicio leia. O'n i'n gwybod yr acen yw'r gair mawr gyda'r cyngor. O'n i'n deall beth oedd yr acen mewn llinell ac mewn gair. A dwi'n mor ffodus bod i wedi mynd, achos oedd pethau eraill yn cymryd ymryd i yn 17 mlwydd oed, fel allwch chi ddychmygu. Do'n nhw ddim yn ymwneud â barddoniaeth. Diolch i'r drefen, ynddo fe? 17 mi ddylsech chi fod yn ymhel â pethau eraill. A wyn i yn ymhel â nhw, ar y teg i fi. Achos mae'n bwysig i feirdd i magu profiad, ynddo fe? Profiad byw, profiad bywyd. O beth bynnag, fe nes i dysgynodd y cyniogau hynny, aroson nhw da fi, a pan ddath amser wedyn, pan roes i'r gorau i wario rygbi oherwydd anaf, diolch i'r rod, beth yw'r peth na, tiriol unrhyw gyn chwarae rygbi wneud? Cyganeddu, ynddo fe? A sy'n ôl a tynnu. Ac i Llew mae'r diolch, ac oedd e'n athro arbennig. Ac yn wahanol i fi, dwi'n siŵr, oedd e'n ddeddfwr o athro. Fe dwi un sydd yn dieddol o gallu gweld dwy ochr bethau. Oedd e'n jyst yn rhoi hi'n ffordd. A naill lle o'ch chi'n neud e'n ffordd ni, neu o'ch chi'n anghywir, chi'n gwybod. Mae yna fantes yn hynny, chi'n gwybod. Pan mi chi'n dysgu rhywbeth am y tro cyntaf gan rhywun i gredu taw un ffordd sydd. Oherwydd wedi, newch chi ymddiried fwy yn y person hwnnw a chredu bod yna ddeddf i gael yn y fe. Gydag amser i ni'n dod i weld bod pethau'n gymlethach na ni, ynddo fe. O fe ges i'r ddeddf. A'r ddeddf honno sy'n lliwio yn canon cynganeddol i. Dwi ddim yn cytuno popeth oedd Llew yn dysgu fi o ran y gynganedd, ond peth cyntaf dwi'n gofyn i'n union yw beth bydd y Llew wedi weid. So mae yna rhyw le i ddechrau nos oedd i gytuno neu anghytuno. Ac bydd e'n garedig iawn o dde. Rai o'ch chi'n gyfarwydd â graf yn o dde. Gyfarwydd â graf. Yng Nghymru graf, o'ch chi'n meddwl mae chi oedd ffrind gorau graf yn o'ch chi. O'n i wastad yn meddwl mae fi oedd hoff ddisgybl Llew, chi'n modd? Ac oedd pawb arall yn meddwl mae nhw oedd hoff ddisgybl Llew. A dwi'n cofio, wedi fi fynd nôl at y busnes cynghanedd yma,
yn had, dangos yw gerddi'n had, a gweud, ceri ddangos ei Llew, na. Drefna un nawr, gei di fynd lan i ddol nant, di ti Llew, y Montgarreg, eitheg trwy'r gerdd yma da ti. Ac fyna dwi'n credu, fyna felly dechreuais i weld pethau yn wahanol. Ges i fynd i di ei dechrau, jyst fi a fe. Ar uwch 11 o'n i felly, 2 crwt o'n i o hyd, fe. Ond oedd e ddim yn siarad y fi fel crwt, oedd e'n siarad y fi fel dyn. Oedd e'n rannu cyfrinachau a straeon. Straeon am foes y ciliau, straeon am dic. Ac yn sydyn, dwi'n ni'n gwybod am y pethau ni. Weld, yn ysgol Aberteifi ar enghraifft, doedd na ddim fri ar pethau Cymraeg, nag ar lenyddiaeth Cymraeg, nag ar y Cymdeithas Cymraeg oedd yn bodoli trodfeddu tu allan y drysau. Do'n ni ddim. Ond gyda'r straeon hyn, a dechrau mynd i gymdeithasu a chymysgu gyda i bobl os dymuno chi, dechrau agorodd byd newydd i fi, does dim dwt. Felly diolch i'r Anaf a diolch i ti Llew Jones bod yr englyn a fyna. Ac yn y cyfarfodydd yma, oedd i stydu werth i weld i ddechrau, cadeiriau, ffreswm, digon o eistedd, lluniau'r wal llun o gadeirio 58 a 59 dwi'n credu. Yr unig un i ennill 2 gader yn olynol. Chi'n gwybod, mae pobl wedi ennill mwy nag un, ynddo fe, ond yn olynol, 58 a 59. Lluniau ono fe. A finne, ffos mond wedi weld e fel hen ddyn. Chi'n gwybod, rhyw dedi ber o ddyn yno fe. Ond oedd e'n fod yn llym. Oedd e'n gallu fod yn llym. Ond oedd e'n groesawgar. Oedd e'n raffu straeon, nifer ohonyn nhw'n wir. Oedd e'n gwmniwr ac oedd e'n dangos diddordeb. Ac oedd ar ryw gartŵn lan ar y wal, cartŵn ohono fe, yn cyfru ceiniogau. Pentwr mawr o geiniogau, ni lawe. A bwrdd gwyddbwyll o'i flanau, fel chi'n gwybod, gwyddbwyllwr o fri, a'i fab Iolo, wedi bod yn gapten Cymru o ran gwyddbwyll. Oedd bynnag chi, mae gyda ceiniogau. A pwy oedd yr artist, pwy oedd y cartwnydd yma? Gerallt Lloyd Owen. Achos oedd Gerallt yn gartwnydd yn arlunydd yn ogystal ac yn fardd a llenor a Meirin a Beirniad. A mae debyg mae'r helynt oedd y niferoedd yn cystadlu yng ngystadleuaeth Englyn yn genedlaethol wedi mynd lawr, mae debyg. Ac oedd Llew fel cardi da yn argoeddiedig taw reswm am henodd oherwydd bod nhw'n codi tal cystadlu. A bod nhw wedi mynd lan i bint, chymod, o 75 cinog i bint. A bydd rhyw helynt mawr, mae'n debyg, o gohebu yn y wasg ac ati, chymod, Cymro. A pen llanw henodd, nytrach nag Englyn, neu cywydd gan Gerallt. Y cartŵn hyfryd yma, a hwnna na, chi'n gwybod. Ac oedd os, dwi ar ei genod, o'n i'n cael mynediad i'r byd yma oedd wedi bod yn gaeedig. Ddim o'n i'n gwybod bod y byd na, o'n i wedi clywed am Dic yr Endrod. Chi'n gwybod, heddi, o'n nhw'n gwahodd beirdd mewn i ysgolion iddyn nhw. Ac yn y blaen, oedd Dic yn byw llythrenol 5 milltir lan yr hewl. Do'n i'n astudio i waith e, meddylio'n meddwl mewn ag e'r ysgol i siarad. Chi'n gwybod? A dwi'n mynd condemnio, awydd i derbyn a diawch, chi'n edrych nôl nawr. Rai o'r cyfleoedd mae plant yn cael nawr oherwydd bod ni wedi deall bod barddoniaeth yn beth bwysig yn gyhoeddus yng Nghymru. Nid yn perthyn i ryw heinen fach o bobl. Y barddoniaeth y bobl yw i o hyd. Hyd yn o'r osos llai yn ymddiddori, dwi'n golygu nad yw barddoniaeth i yn dal i fod yn barddoniaeth sydd na i'r bobl. Dwi ddim tamed fwy tywyll nawr nag efi oedd eriod. Os rhywbeth, mae lot o fe'n fwy golau. Mae diolch i bobl fel Llew am hynny, achos oedd e'n credu'n gryf yn y syniad yma cynulleidfa. Mae'n nofelydd yn nofel, cynulleidfa ag oedd ei ddarllenydd, yr un peth y barddoniaeth. Dyled un bersonol, dyled pobl fel Geraint, dyled chi gyd, dwi'n gwybod, yn anferth iddo fe. A dwi'n siŵr gewch chi wybod fwy a gwybod well bethau amdano fe. Felly diolch am wrth chi to.
Diolch am ddod ar hoel gyda chi ac yn y blaen. Mwynhewch weddill y dydd. A croeso i chi, dwi'n digwydd paso, felly byddwch chi'n digwydd paso yma. Bydd yn neis. A gallwch chi weid stori wrtha i wedyn de. Wel, ni wedi cael surprise. Ni wedi cael surprise.